igongo kwendera ntura no mu bisabu skuru iyo umuske Vincent Obale mambia bono nchekurwa Jofri Nsade karibu sana. Good morning inetuani yegetemba. Karibu sana sense mwenye ganchekro kwa Matilda Obaiwa Kitutu Chache Technical and Vocational College ime ya studio imambi yabona sinchira yabone tunyari kumanyanga obokoreri bwa bomborobi na bwigo narariari ama yabo bwatugo cha soro mwancho murigiriria na bwigo mo tegerere sanga 90 so mutandao Facebook na bwigo YouTube AMCMO so kugendera batonyoro na Getembe TV na bwigo Getembe TV and FM. Good morning sir. Yes, good morning. Karibu sana na Kibwakire. Wakire bia. Okere goika TV. Karibu sana ime ya Getembe na bwigo na bukoma banyeri tariawo na bwigo kiro kyao gali ase Kitutu Chache TVC na bwigo nga narari ali okoraroro. Injeno Obale Vincent. Njoma registrar Kitutu Chache TVC. Mr. Korus kangene Mike nari barakubwate bia ikiagererio giria ona libategete kuigwe mambi ya bono. Njeno Obale Vincent Kitutu Chache. Ko nkoro Kitutu Chache TVC nje registrar. Aya karibu sana Unito Obale igobono mwanchumuli ko igure na ratona rasi studio bono uchaka bene kigma AMCMO to tebinga Kitutu Chache nkiek ekiniki umuntu wete Kitutu Chache na barabugene bunge to kwandira. Kitutu Chache na technical institution under national government cover courses unachi institution ichinde chi unachi abakisi poli ne chinde uchiabo so course kiri chikwa baba all those institutions na internet chitobwate togova as Kitutu Chache technical igone school na katukwa ne school bobundi mbya ngote bi munchu mulireri no mwatagira liboni gali tanga niba igule Vincent Obale ase studio buno mobisa school enga jigotoka na ndanda konyo muntu wa mubachina bachisiminga kimuntako bayikera ase school school erange na Kisii town, in fact 3 kilometers kuru Kisii town center. Oh yes. Oe Kirororo. Nyamataro is around 1.5 kilometers. So igone erange ne town. No tobona kora karibu bundio. Totebe skuru ya Kitutu Chache kenyuruke liyerenkerekie koma itabantunga ni bali bamanya direction ingeno muntu ikirega Kisii town tabaise kunyurigira Songoma akuli ne pigibose gali wikasigete. Karawa ikire kuru Karole town weta enjire ya ikorukuma karawa eta Chokvira wanda bosi ya Sinini Kiamwasi waikire Kiamwasi akarobo Nyamataro na ana bobo ete kanisa nere kwa satellite SDA Nyamataro satellite igoraria na ana boko nyoranga waikire sichaza walking distance kuru Nyamataro na kuru town teria tambe abana baito na bagotara waike town bakora practical abana bana automotive so igonange ne town igoto tebenge skuru ya Kitutu Chache ni yerekea Mwasi yes. All right. Basoro mwanchi muriringa ikaransa kigma oike tosanga mange na yumanyo bokoreri anda kayino muibuli gusoma wanafunzi ubwato kugani ugo soma gosego join kubwata na Kitutu Chache TVC umuske umwalimu na bugo registrar oikirega na bwata mange sana tolezenge kabugikire asobwansi wo muibuli na mwategerali towese gusika yakarabwansi bugano bwa masomo bono mumbia bono wate bangu mutukubikiranki yako banyore na bayisi minero namba ya simi kwa na ne ana because ni changa kwa register mono ana 0725 964 022 karawa kile namba kwa nyorere 0725 964 022 namba ine ane were register wa Vincent. Okay, right. Mbia muno sana igobono mwanchumuli no mategerali aina ramaya na Kiamwasi Kitutu Chache TVC neskuru yobobundi yubono ya ikire Busongo kegima chinsama chiri chibunge ya Kitutu Chache namba urabanyore kerwa taliri go ikire mu Busongo andake buguli pigipigi go solo genda ikubwate gali ikagali chinsama chiri cha Kiamwasi iburugali skuru na ile gali getunyi burugalia na yabuko bakire simi 0725 96402 ni namba ya register ni namba yende na bugu wake chinde skuru namba nebikiriga gwa screen no tegerali no mwanchumulirili urase nsameli yende na buko banyora AMCMO baikere eligera nayo go kirobo kareli 0725 96402 namba ya register AMCMO bono Matilda
Good morning sana nde karibu sana sinchira ya vene kira woto kurigire skuru ya Kitutu chache technical na unkiora nyare gotebyo mo rigire na motegerere boniga kirie kia pia bone tugutanga kumanya igoro ya Kitutu Technical of Training and Vocational College skuru ye wato ya sane kiara mwana gara jeniri omate mana school visitor problem toko ba prayer help monta kanya help loan nya scholarship chibezi janze gara nyolire bazo muiburi ara nyare ko wakana akonyora usiba hina babakana jiru wose ni sana at most so ibone bwato bia sengencho in terms of school fees muiburi that was trained yeah na kiro kurigire chi program kiro uranyare gutwetia chi program ichiga cha Kitutu chache technical ngaki uranyare guchikwanire kati chi program ichiga chire chengenjo sana nchire chichiri chikorera omoro kia aminyoke ucharia kia mwansi aso ya skuru iga tubwate chi program chinyinge chi department tubwate chire active chirange ikomi tubwate electrical and electronics so tubwate abantu be serikali bagasomie area yo so kero mwana bwate C- na bakonyara basoa yani level tukoroke diploma level 6 then yekara bwate D+ a D plane and above na bakonyara basoa endo tukorokanga level 5 was a craft certificate na yekara bwate E yes yekara bwate E and above na bakonyara basoa level 4 so ne duration yechi course ye ne chinge so amtotagete bina bano karoto kwana yo estima igari amasabu ya estima ire class so abana bari bakora connections ye estima no bagweta magokaito bamagochiko bakonye gaswe neyo oh yes tumago che course ye department de mechanical and automotive engineering na aronto bwato those levels na mention as electrical so naro course ye chabari mumbaro be serikali na chile bechi chonse ntubwata abana bagokora chikosi echi na nimuna boni ga ntubwata abana ba enrolled abanga for September intake so ukerote tekora serigari abana baite kero ba itira sama okaito na bagokonya naro koros chigari na bintu bindi machines chinde then tubwata building and civil tubwata those levels ku level 6 5 4 even 3 tubwata mwana utegete na class 8 still na bwata ribaga yo join as a level 3 so bona building ubwaga chinyumba bona bosonga bantu bagaje ta chiyombe cyo chingi yachi chimesete na bantu beteta maokaito so igo bono rocho mwana kara chirari na bago tatenie goro bune chichire bosonga then amache gato kwanera amache nyumba tie kwaga chuteri kube kumachi so ntubwate kosi goro plumbing piwa dia bantu bakora magana ya machi then ntubwate carpentry ne kosi ya maana sana nowadays bantu mbara manyanga ebubundi obuna burabunobia boniga in fact as a region ya itontu tutoroche ngatubwata abana ba carpentry abandi baje gitugutiga sengencho banyorete ngamba bwati bari muntu tubwata bari ba carpentry so igo mwana otegete gukora na carpentry naro ntororo we are ready to receive such as students ntubwate chinyinge ICT business institutional management chinyinge agriculture all those courses are there yes abuno andake ekero kwereire igurega teach course chiri mubwate anse eskuru ya Kitutu chache TVC mbiyandake omo bisago tumanyia ebi wango chilevo ekero umoroki wago chagali mbiyago ntokomanyanga eke wango getegeke ya kabiri ya gatatu mubwate na ndinkiye ko mureto qualifications chumoroki yugo sorankirikege so ngocha kra level 6 ekaro montaga so level 6 is equivalent to diploma yago jago to rasma to are C- and above then ekaro montaga cha level 5 which is a craft certificate yago to are D plane and above kero montaga cha level 4 which is artisan we ekara wate from 4 so in fact KCP and above we na wago so level 4 then level 3 oyo tege class 8 na wago so yago bana bonsi CP na bato bali ba rolire ngamba tage babwato choose yo fundi na babaso babocha to begeri bufundi yeah ekero kwanera level 3 mwanafunzi otegeti class 8 utakoreti andos mwanafunzi akagende skuru agasokera ase mu 2 iganye skuru osene skuru fees kabura gatiga igo nena bateli bagali ucha gosome college ri bagali endroro na and is only one term 3 months to akora nere onyole course
wanchomuliri obwansubuchi semi Vincent Obali umuregistrar bw'eskuru ya Kitutu Chache TVC nerogotwa obwansubuiga na aya onsi ayo mwenyene inyurangana buko banyora asuko bayikira subunsubo nene gwitera suko bakira esimi gosuba talire eye maseye mo asese muri akyamasi ligero obwansubuiga bw'umurolwich semi bono ekertunya gusangamo oyo mito Matilda. Mr. Vincent ekero okoligereria your center of excellence yani insemo kieli department kieli momanyete as institution ino ekokoria buya iri moroki wakera go charora manyetenga igegano eskuru kwena na to perfection building na center of excellence building na ya etu na ende ne what numbers in fact machine jeri to I receive ko China ibintu gete bikagera bikego nchiacha lakini ngocha chire nyo mukubo na manyete ngangi kigera tera lakini nende ngocha chire echo machine cha building and civil ngocha chire go no building and civil na center of excellence igasabana barongoro gusiba kantu chiko babagachi mbakwo moyo kidru chache no lichibuli abo bana ekiro uko no bubundi buna wono voiga bwo gacha asi umurobero bwe serikali bwo eneke buna aboroki wabaiga ngonyora bare theory na boigo bagenda practical gose bagenda stage practical yarenge 50-50 timanyirize gose ya change ekiro kurigereria ase Kitutu Chache TVC bado theory eri abantu bakonyora na boigo practical nerari andake obo chinguru chengerete boni hatu ngeri uchiase practical because most of the time abana baito toko baira industry buna inturi na bari ba building konya rantu bwa the contract abo konya rubata contract geta asegete abana bana ukubaira mwakora practical theory rere 10% yes practical 90 yobono wero to remove practical than theory bana ekeruko nirengane yuna bondaga ni muske obale oirere umaite abayibuli mbarika gusabaro kiwambara ali abana bayo gusoma lakini oteban chitima itikulika tima itigosoma nandi mangana bisungo tindi bono tigo bali banyabarangiri bali buka bayitikulika kwanira ngo babuli baerere ngugu ya bule bwa TVC rera mangana technical vocational college masomo umwanafunzi uko jana hata itikulika nabwa telibaga nandi ngakibwa nsuburo practical karuko ndemanga nayi mturero in fact karu mwana basoa module ntangani yere pe wari practical 1 and 2 module 1 and 2 yere pe wari practical so no tamanya kolika wasogo soma yoto mtubuga tishida nayo igo bone karu practical nabuto gokwera ze language iri okoigwa nyoro tori koigwe ke busi duata bari mwarira tori tikabiranga chonse so igo nabuto kori iri okwela wiruga yao twa ogo translator bana so it's pe wari practical module 1 and 2 uchiora aria na otota ko introduce theories karwa ko module 2 igekero mwalimu agokwanira nkiringo moncho muliring ayo tabaitkolika gososoma tubaise kwanga konyora masoma seise michiga che college ijobo bondi asenge chunga lera mangana ni gari okorora atali ukulika gusugukwana nebintu biri ogokunana gokora bikorolekana ikinekiye aho kwana mangana practical igo ebintu byonsi na yenyora libagiri lyaberekima unyara kubugo batalira answer school ya Kitutu Chache TVC ekero kurigire ya samangana gwakwanire watwire modules andake na bukweresera umuibuli na boigo moroki boli ori oganeti go chagari tamanyitinga modules te ko seta musechiga ne cha kinga kichigo tumeka na boigo na bokunyara kubumanyinga ekera go so gari Kitutu Chache TVC egekakengana na kia koira amanyengo so ire isiko gari osokiro so ira industry acha kemeremo wana tusenje tubwate levels kile level ne bwate duration yaye wana karo tubwate level 3 karo wakore 3 months wakoranire then level 4 wakora 2 terms wakorire chitamu ibere even to 6 months then level 5 naro ichira around 4 wako na attachment on 5 chitamu isano that is 1 year and some I think 2 terms 1 year 1 term then level 6 yere chitamu 7 so igo term ni rio kora 3 months ni module 3 months amo abantu bale bagerukwa na igora module system ye serikali ya leta niribia umuyuri ni understand likale etu wasomete kwa gusoma kwa be miaka usene eneo Zibia college kwa menya kwa karatasi kwa genda school lero ketukwa na modularized program ku system nkieke ora mu nchumurire no mategereri amanyenga umwaraki wona abateli bali okora akamenya miga akanyoresa karatasi ajoge nduchiko liyemeremo
erangi bintibuya bona na ke serikali ya re flexible na ke ya re magana module in fact na boko module wani ogende onyore disakara ogende ba ndokore ga sande go feeling anote comment na boko na back so igo bona turiko bataidinga nganyore diploma ogora go se level 6 yeyo aba ko kore myake yonse ya na boko kore module ya mosoke wa industry okore ga sinande go ko no feel tinande comment ona boko irana so go module you can be given a certificate every module is certificate nero arake kwanera ngo amangana a payment school fees gekora aboniga amuntaro kubolinga ine school erobono ni bwato bokonyi ntubwata mangana government scholarship as school ega gekora bayuli oni boni rote ni tibya kongire byomire pa school fees na kwa nakalenga ntubwate funding yire sana kwa serikali mwana gabo songo mu apply to help egartwa mu apply help ne scholarship noere so scholarship in most cases mwana nkora ba konyora 40 that is free money ejitari ko chikoirania o my comment 40,000 chirwe merongene serikali ko mwana free money kandi kwa kwani gentegebia akubishimo bibuli urario manya merongene okwa wene scholarship ejitari ko koirania chigwae osomere then kwa manya ko ne loan karukwa yuri chibese ekyo kero mwana ichori tibuya na bakonyora ngakende ngeya wakana in fact mwana na radio chiteni building level 5 in fact iga tu era itukondi ya kanete wa sagari school chibese na bichya mukuri school buya singenjare ku apply in time o eika bintu bikare bya masakara ya rose kumapema onyora chibase cha bikiru account ewa nane ngo gwari chibase chirichyo cyumufuko ekerate aitanyora ga menyada sawa kane nyomba serikali ngene bugate program igiye komoa kabasa ko muvuko agwakane nyomba ko gorendagera agutumia bune fair so igo mwete yendeke gego konya abana bange boche school tutaragendare umurubiri o recognition of prior learning ase baria babwata maigire korende batabwatia masakara timanyitinga kiora yo kwanire igoro ikose ase school ya Kitutu Chache Technical ento bwate umurubiri onde ogokoro kwa RPL recognition of prior learning umurubiri onoro chifundi chiri ska chitabwatia masakara naro program nerororo ogocho gwakana chiri bisa tuchioka kwa ba assessed kwa certificate ya serikali igo evundi ende yonsi ere ska imanyete bwato bomanyi wa area ende yonsi you are welcome na bato ogocha to register of assessed over certificate na serikali and how long does it take muntu konyora risakaleri akiagera chifundo konyora ari busy ochi kwa kisabunga na dinga kingo cha kwenda gukora matemu kirasi ni kurena abantu buna buntu riko baba soy class ime bari swa korega industry no to kogenda tuwarigiringa kibao kora igo assessment yabo tugotara to batarira tuwarigiringa kibao kora neri tukoririe karama de mwachi gokorwa nabo to kuamwa tuchiko makorere igari asa korere gasi so igo gosibukondo kwa sinkoyora sibunga ngalas moje class inge ya so monto bunoyo na importance yo murubiri o RPL na orori kiagera abantu chifundi cha bere gokurukare abandi batobwatia masakara mbaro aja yo gutwara chi certificate chiga wono kerore sense mo yo bufundi serikali richi kondirororo no takeire at least utwara sakara isagari yo kuritwara it means singa igo ngagweteire school wakorereki wasomire area iyo na rio tanyare ko bwa 20 nero ko minyokira abantu batabwatie masagara bakora magana yo fundi so ekero bwateri sakareri igo bwatobore mwekerora se construction site tatinga ine provision yao lakini ekero tabwatira bonya kwobanga na bwatu bono because bwatu na bwa kwe fine so igo bali iskaria babwate uchuzi twabagwali kamirincho register na intwe ochoba assessed wabone sakara so that ekarore construction site na zo twarobelemu turije kwobanga na nko bwatore alright moncho muligeri ego konyolenga Vincent Obare omuske Vincent Obare nomwa Gelia na boigo registrar as eskuru ilia yobobundi ya Kitutu Chache TVC katukona ya Kitutu Chache TVC andaki okonyolia atebani eskuru erega soronguragusi kutoka gali kemwasi na boigo ekinencho nabayo mwenyene ubwatugwa ni kuba kiresini erigero manyenga nkikira go soyora mange ga kyukumanya ikire namba yomo registrar go silie principal wita namba 072596
4022 yani 0725964022 gusa 0723638461 chirambe chiwo waka 0725964022 0723638461 yokwa baikerere ase skuru eligera nayo manyenga inkige okorekana ase skuru iga wa otwarubwa nsubu chisemi na masomo ime ya kitutu chache TVC ya masemo bono uyu muntu ubale ikero tukurigireria amangana ichi institution TVC abantu bande mbare omuyibuli bana kwibuli inchingu chosonye umwana oregali nkoyiro umwana kitutu chache amatemu nakaro nakibono araenda so sache na anta atwara karatasi kodanga umurubuli bwamangana examination programs mubwate wana intubule skuru mata mutoko raspina ya serikali intubwate SIDAC intubwate CASNEP intubwate amate mwande international body ICM intubwate amate mia board wana intubwate health records bakora amate mia board so igo mate mosi ya korona ya serikali mate mta ya korwari ntano yesa tubwete mwana kamera korwari na ya serikali abasoka yesa tubwete ya serikali na institution ya yonse yeah. Alright, Matilda. Nase amagana yekero kurigiria admissions indireli chigo chia kolekana nabo igori requirements cho monto gotagali anchire chiri tukoririo au montali getiko soaroro ime ya kitutu chache technical admissions cheito chire January tubata January intake tubatwara May intake tubatwara na September intake na kero montaho jago join ntuto hotaka abo horia bintu biaye bisero biaye aida from 4 certificate copy class 8 a part certificate na AID karabo ate bintebyo na bagocha tuamo register tuamo admission then ko ro tuamo beke program ya serikali kuma approach loan na boigo asamangana admission go say admission fee inchigane ire principal yacha na rate na admission fee in fact tunabona karatu wanya rata wana 800 wa September inatwa ko ba taiwaka na commitment fee ya 1000 yo kaigo otherwise batabu atintwa ko basuguma abanga tu admit kwanza ntu batabu ati kwanza ntu basugumeti abatwa ata admission yeah igo already admissions cha September mwenda nire ready to wana nire kiagara aboni hoto bata wana almost 800 baada ya September korokituti chachoka inga kontra soka sikoya kituti chache nande bado mbagenderete gose muigorete bisieli abagendere go igoro na admission na rokora yebano bagenderete ntura sieka ya ego to kolekana bakarire wono aga stiengi manato sulumete baka na September basoa alitora atrenya because of numbers andake oyo mintu obale kwoneranga mangana yo abaibuli mbari baganeti wono mwibulare ga unkitu chache ni institution yere mwibuli naro lebo machoge naro lebo girango naro gakalero goronye libali usikitutu ya ruguru kandi koleto mwana abana bambubata se accommodation sibakobera karabagucha unduraga nikuru gali ache komenya gali kitutu chache mubwate en arrangements ninchira bana sibakobera arrangements chintu bwate kyabona bono ndubata sabe ske bakomenya iskare twarenje tina abantu bagacha tali twarenje tina bagocha basaba baske bakobera nabamura no yorata ke komenya sa komenya nduri kumutanga gosi yomba ne chinyinge nyamataro nero na kisi tawo twade abanange jokivira naro inyomba se asetori de challenge ya chiyomba chiroro aso montara nyara sa komenya ekubwati unaragani andake ekero muibuli ategera toboniga wa eskuru ereje egali chinsemo chakia mwasi omwibuli ngakia korago kere obulendi bwo mwana ya seskuru kwanengo security seskuru ya kitudu chache TVC generally seskuru bekire ngaki community ngakibulendi bole community ali obulendi gali nobuya obuya sana because bile meka tu abali roro ntwanya kwanyara shitende so abana baitomo aba chief assistant chiefs n'abagambi bagari bari bakutokoroka elders clan elders n'abantaba in fact they come nabo barendete security area abana baitase bamenyete ibare save kiagara muntu tayo nyago ikache ko achiko bachege anyway because abagambi abangana no bamenyeta gari yeah
basi uri mwancho mulilinga onyolenga omuske Vincent Obale omu register bweskuru ya kidru cha TVC ibono mambia setuani ya Gatembe tugulilia mange kima yiseme oyakwanire oyere iramunsi amangi agenda kwerera bono mambia ngoko tulipaga bono mambia bantu babiri batatu andake na bura mubuliri buli ukwane otebenga numa yete skuru eno ugane chikoma ya gosikosi ketenero ororo ye masemo tubanga ukwana 92 ga bono mambia se studio 0716 111177 aboigo 0702 666669 yani 0716111177 pia 0702666669 moja kwa moja sema nasi katutusanga nomuski Vincent Obale Gigasi studio andaka ikuyura mangana igabono mambia nkyuraga nigukwana nere gusikubulia iguru ye college iga ya Kitutu chache TVC. Gatembe, good morning, hello. Gatembe TV and radio, hello. Wakira soma nana. Ebo kiete se kabisa, karibu yenimo. Fred. Nyakina mission Mr. called Fred Moga. Yes. Napongeza huyo mwalimu ambaye kutoka TVET. In fact kuerere paka na igwe ndengwe na miaka 12 na ndekirasi imanye tadi miaka. Ole tinye cha yana wanda ndekirasi masinga njunga ninda itakomenta masoma ne. Nani nkubuli swali lili kaka yana debate maana ni nase school mbati kiostali in case ndaje kunanje nda menyoro liba uchi komanyesiko. Ndimo kama tunashukuru. Asante sana Fred Moga, shukrani sana. Thank you baba for calling. Yamasemo andake ayengwa tonyo lile bona mambia ngajali gwa tonyo lile kurwa kwa nangoro nyitu bona mambia kwa nomuske Obale Gas studio kwa king andaka mangana mari sebe cheche achirega okole to free mangana mayake mo tulugwa kendo basembi bwabusa na yagora tokwene kintune Gatembe TV and radio tuikiri aba Gas studio bakwerera amma yayichu semina unyoli semina litre limogongo 0716111177 0702666669 kwa nangoro nyitu bona mambia. Hello Gatembe, hello. Aro Gatembe. No wasoire dadi, karibu, good morning. Ayo saliko na wanga tegareto no mwalimu ubia sana mna kwande murayo yo. Oyo no siyango bono. Bro no siyango manyisa ko rwa nyabumite. Nyabumite mbuyere dadi, karibu, kwa nango naitu. Na ero byaboli musuko na wanta geto ntalira etatu muralia. Yes, karibu bono. Bono na atega ire murayo ubia sana. Muna atebe chibundi ntubwata kire isikora kinchiko kole miremia. Aha. Nanye ninjira bombwato mu murayi go manyete meremo. Electrician. Lakini tarato ya makaratasi. Lakini ama sakarata buati nanye wane simangu okiamba neroro seki kerege ntona igako ngora kerege ntorosi. Igonko igumu rubuli kurunga RPL recognition planning okuminyoka nichiribusa duchuka aigu certificate. Inaigwa. Utatikabona ate nga bago tabakesa itie sago kora. Mburoma nyetebona abe bago kolekera nyoreke baruwe kondo bwata iga. Ngoko bekari byankore nkwera ali nchira gitura igubya. Ondo bwata naliago kora ngatienda ate ne inekere mete yo buya igo. Bono abarenge kombeka buyanga ngakinda akora nyore lisakaleryo. Ngoko bekari byose yango mintombya muno sana. Ndio mono. Asante nilibuli mwalimu kuri bekari bya Gatembe TV and radio. Hello, good morning. Etuani alo. Ayetata akurukunga Gekonge complex dynamic sound. Yes, karibu sana baba. Yango kwani mwana bero banga gwatire kwani maidita kwani mwalimu. Ndiya mono. Ishwari ane ligo tabyo kaso mwalimu sei kiko boni ento kamba Kongo sasi nini. Ekerate bana bu 800 ni go bari bukini butuki cyake. Mbala soka sikula abugetutu. Yes. Nanke ko kwana kwa notu mugira kwa Kongo Central Complex. Yes. Namba kwa gosa ngabono igabono mwalimu gansekere isiko tadi kontra vincenzo ine Chibuti. Ya yango kuira niliale nkole ngyo bikiri libuli yako nsengolira niliale. Yes, ndiyabono mwalimu ndiyabono saligo minto. Asante dynamic sound. Mungwana sana kurugali chinsa mochiri chenye miragali ya Konge Complex. Asante sana brother. Thank you for calling. Andake mbuguli biri chuka igatulira nsumalimu yakona mbuguli na abuteba makeiga alafu igoro yeskuri ya Kitutu cha TVC. Gatembe, hello. Hello Gatembe. Yes my brother, karibu sana Joshua. Ikiwa kwa tosa mwana kinsa mwana kialiana. Karibu sana.
igambo mwangoli cio diane na ko wona mo bo liondo ragani ocho ni ga bwere nenya kane. Asante sana libuli lirikire nseligia sana, shukrani sana baba. Ya kare matairo le na mbe yaye agana tonyo bwana naitwa ako mnere. Alright, ayosi tumenakili, asante sana, shukrana. Esimende nkubuli gai irari yo mweli asebono kidogo asiri ni 0716 111177 0702 666669. Talk to us. Good morning. Yubate kurwa na ndinki uragandi usangana intu anamono asensomeiga yeside getambe hello. Kwa pati mbaya ya chire emambia bono tukuragira na asoma limobuli abuli una mangi sana Mr. Vincent bantu bakwanire kuguri ngambate gato murobuli kuri nali iranga kubuli nange yo mwalika ya chire tuyanye bugoli gatemba lo. Karibu. Yes, karibu. James Kuraganga. James Kuraganga libuli lya kuchese skuru ya kitundu chache. Mangana Vincent yakora ina maya. Yes. Tore meira mache. Bono kunyugwe kako tukalete. Chipara mwenyenyo. Ingo. Mbiamono sana. Kabere. Togenda busyo bono. Sante sana. Nongante nkwani banaiga. Bono mambitura sumuro buli bwichisemi ntulio kwani maiga. Isemia ndo ngabana baito none skuru ndo mnagendeta komonyokiaja. Abana bagendeta abana bale uja bayirungu bako kama kawaida mabere. Mbiamono sana bona, asante sana. Mbiamono. Bono Omoske Vincent amangana age factor no nko uchakira. Ncho mugaka uli mungina uli ureke uli geke wandio soma na acho gusoma amangana yebiaga ntundo rwo ciekeronde ondole utagete gochana na be miake yokoba no anche ko soa no mbona abantu tu admit abanda wanafunzi banda ba September na baibuli abande goba no age factor yi turiko bugati ibona bogo soa to somie toko skill Korunofi mugrango oboli ringa ine bono kwa musiekera limu ira abantu bakituli chache boka igomuga ntia baisiko tubwata tutokoira abana countrywide tubwata abana ku coast in fact Kilifi Kwale no barari na reti no mede kyo stage na daga cha baisikaria no bameta ngari bakabagera kwanza no bara bange so boni gatwa chiete kitutu chaje because ministry ya daba to minyo katokora akora marketing kitutu chaje yoka kantu mauta basoka skora kini abana tukoira kurwa andons ikondo bwenso risko na bateliba ndo bwenso risko out of kitutu chaje na baba so amangana hostels of ready aboleti kolengo kwera ire kolenda aboli mu bwati hostel se skuru kolengo kwera na ndirolera chiosteri toko bwata arrangement na wono na watu ko ira bana ba menyoro lakini rende ntu apply te nyomba njire jinga affordable housing in fact into next time next project rende kwa bitore chiosteri area tinyange kabisa alright ntu apply yeah mbia mona sana na nekero kurigeria buruki wabago chagari ya kitutu chache amasomo kabakonyoro gose omwana gagoso gari osokaga kwa egwe certificate ya konyoranga nari all round usina bwate bintu biribigane iri konyoro ngambaroro andake pale nonyina samangana yechigosoriga mangana ndi ayore atari yechisemi amangana ko curricular activities mu bwatane ento bwate ke amna wono to bwata athletics in fact into abana baitomba ndaba nationals so igotari kisemichuka toko torigeretie maybe ndebine na ntundo mepira no tore mamenyoka no tore kerendo no tore yawan yes bia mono sana igonga muntu ndi bwensi miaka terikorigererwa agenda no nyebaka bali bara bible na baka bara bible na bago chen tuto ko welcome ndi bwensi utanete skill ntundo ndi ko bwati miaka andake eke tugende go sanga amo asomoro buliga konere ngamangana kurukunga mode of learning mode of studies ngaki inchenganiri go Somalia ko watu anjire mpaka ntoba ntaba nene bono ngo beka ndubora libwa nensiga na kuli pindi na nyoko gosoma mbwate part time studies ngaki mode of studies ngaki chira shukuri turanyora ba part time lakini gara turanyora ngabana mbaro bwa tokogania senge bago se bakorera asintu bwa problem abotoko chake program ejo lakini boniga ne yende anomo kurusa 2 mpaka saa 11 and it's flexible in fact kera mna bono modoro wane ga wagara 3 units ndirigo gotako weekend ma matukata to matukanda abere na bakore bintu byao so igone flexible
nande eri swali ndiri yabo about RPL ekero montale site nyoro stabo ati site ngakimwa kiboko arrangement rero tokora ekero ngo ati site abuto kwa renjo chokora re school ya itoime so igo iteko ba shida ngatuba ati site ngo tokora assessed igo mugakose ngo manyisa myokyo umwana wo mu murampa alimba bwatase bako mo estimate test akore baruche ba mo certificate nande buna ko gumanyisa nera teba mbaro roko joranga mbo tu bumanyinka gali buna bona bana bo muranko nyoromba bwatu bumanyi bebinto utotiko kwa nyoranga na ikirengo nkira manyite guikira igonga nari giti komenta ati semi yake ekirago chagali skuru negago chakigwa buna muntu ndio tomanyiti kende gusinkurigire mbware mo manyekerengo ale nkorigere rware na kitu ata barana nawa chifundi echi inkocha bare ba assessed ba twamanya karengo kiaye twamanya gochaka go twamanya ko moya certificate ewa basona mwancho muliri ayegwate bangabo igono gane tikomanya china mbecha sobo ime kigima 0725 964022 rasi radio likena mbe 0725 964022 waigo 0723 638461 yani noti isano naibere ibere isato isano nemo isato isano ne isato inye isano nemo amo boigo inoti isano naibere ibere isano kianda isano nemo inye inoti ibere igo china bichiko kulika igo yamone ya registrar yendele ya principal wa chinyo walire 0725964022 eligere onyara ko bokuba ikira samaboli usoga ne tibo konyi bonde bwensi bwo bokorera bwe skuru ya kitutu chache TVC akatunya kusangaga ndo chabantabangi sana bali gali bakulika ujumbe unabona nali gaigogo tutebinga no ara sumurubuli ndo chabangi sana bali kire gali ngura soma ndibiri gaisatu asabali bagutu kwanira agotebanga sami kutoka Nyamatimbo agota mchukuu wa Nyamo kami asante sana anasema kazi safi skuru ya kitutu cha chimbi ya moro sana Ernesti Mutari agotebanga mbobwate driving school mwalimu aereze asante sana Ernesti Mutari ekura achisa mochirichia Birungo driving school do train eneboli ya chirigali David Matata urachisa mochema wa efundi no ali memoro asante sana kigima agoswa imebono mambia Afred Muturi Mboga angwa kakorene kwa rede no oligetega kurunya Kenyumisia secondary asante sana Mr. Call good morning Ruth Moga kurachisa mochirichia nyekonya Kenyumisia abo igono ali makina Isabela isoeba tebiru murolimbi yore Eriko soro kuruchisa mochirichia kimbuli tarago tabangano ali memoro buliogo kire kuyo mwerishe Meshaka nyalibo kurachisa mochinyamira agotabanga eskuru inengia tuyura mangana mayambo yono Vincent Obari bakulikaga wini awole kurachisa mochirichia mawawa tuko ndani esamba etotegeta mangana masoma maya ishene ichi ya kitu chache ine umuchumbe kona nale basarize ne CD Eva atoerere nchenguru kitu cha chengwa kakurwa kurachinsemo chia abatevanga Nyamataro abata muchumbe rena bwato bokonya kona ne school abana banyole basarize na boyo CDF libuli elina bokumuireneli abangi sana KS Kisore yuko ndani pia Jerogero Soide na bona mbia na wengi balibali kirebo na mbia events aka wazwasi kurachisa mashama wawa anasema no ali mebono mambia asi efundi ubaga nere na mama Ellen obungabono bagutoka sante zaidi mnegati balibali kire ujumba SMS sasa mliende matendo ya baliki babiro tatu Ruth Moga agotabana kurwa ito no bukichora na voigo mamake Ruth nera agotabana kurwa amabiria nere no agendete kubuatia umrubuli gakegima na voigo Photoman Evans Nyamwario Nyanumba nere Vinley Mose Okenya na voigo nere Mosigisi Abel Joseph Omambia Malaika Nyakundo Mbongi agotabana makmi present na voigo nere ukuburu kwe barara nere kurwa Nyanguge ekirandikia baba kurwa Kenyambi Nyamira pai agotabona kutoka Kenya village na boigo 1% Thomas Vundi atokurobo Machoge Kirongorori na boigo Christopher Tandi kurobo Rangi na Elizabeth Nyaga
agotebanga so good korwa mesisita bumukurana boigo emsurengia nera korwa bonchari bomwancha David Matata Nyamwario agotebona korwa Maturi Brigadier Anton Nere Ratemo agotebona korwa Metamayo negatia bali bagenda gusanga 90 bagotebona nigo baligiretie kigima ase mutandao uri Facebook na boigo bagenda kubwatia umurubule anamuna mwana yaiga yechisemi ndoche babo pilipili hoho negati ya bali bagenda gusanga 90 babo David Matata ntokonyora na boigo moga moturi negati ya banda bange evalia bagenda gusanga 90 asemambi yabono. Asante tura na mwalimu gono mambia kero kuligiri morokia amangana ababuli ya bange na bukura menterango kiliko igure andake katongero usanga imambia bon driving school duwate plan yo chaka bintombiro abikebe miseti yake na toko chaka biga mko ntote bia zarigo anya kia radio momanye then CDF in fact mo chumbo kitutu chache tani kitutu chache yoka abana muna bagocha kurweni constituency as far as cost CDF nko supportiere oyo kitutu chache kwanza gata bati muna abana bagocha once mwana doya nya kumis ko pasa leo apply so ibe pasa dinero na county pasa in fact na county pasa bago chiba sinyinge like now mwana naro ukoroga nya matara baba so yabo kurwa wabuchirivu ikoromwa kianda ikine chiba sinyinge sana as free money so ibe chiba sangwa ubare county pasa dinero na CDF nero Wazuru mwanchuri linga katongero usanga mangana maya sana buru mandi ya kurua semi gajisemi aikene kiane kumingiringa ikitutu chache Technical and Vocational College ya TVC nijebuata isemi chikosi chukwa igure au chiri chingi ya kigima andake buno umuibuli na legali ukuibuli libuli elimu gusama buli ya mange otabanga nchenga ntikole tabana gali kitutu chache TVC lakini abuata abana gusimbabiri batatu otababana babane kiroba kulire umwano kulire nibono ne school mubwate nkora mure fola pasa banafunzi bayino bakulire bakogenda mubwate connections na bintu bindi unabona bubundi boyiga ngabana bayiduka bakulingo asenali mukuba connect kuchi abange nko ba connect tore like now wana attachment yenyana into ko balgeri abande igo kero mwana akorire ine ndukinge ncho kierere yakora kibwa tubu nso so byabu mu kero mwana akorire unabona school ya itere ne nenkeni mabagara na mange in fact tete toli ketu ati abana na baso was in business courses na secretary ndugana tia secretary ndugana tia account clerk so abana bali baito ba ukora korowaria eto tora abali bagari nene as compare na abantu bakoro isko na bintu binde toraga mwiga abana na ICT ki technician and what have you abana baito tutate kwa priorities so igo igama bagara na mange bali babika gutangana na bakoika konya taburia yebano ubuna bwo maine so faikero kurigeria aporo kombare banyora masakara bo kurwa kitutu chache technical na boigo onde darora nyakwe bulinga skuru yebono ndiga chagete na boigo nga abali basokire kuroro andake maroro kibaye nanire igoro ya kitutu chache bana bali bakorire mu special building abange buko agacha barentu achaka ko agacha baria shade gete ya practical abana batatu involve abakora na bali basomo igonga koranga lina teringa bakora for free yanko batore esabuni iko chifundi mwa training na ndingo kora bali mirimo anda kora bali mirimo abantu na ba building abange kwanya ngo twara barongo gasagasi abana bagotumira na bali baito bali twasomire ali igo ubiyamba roro bakaro basomiraria ekero kwa korire biya na butogo ko lingi uchi industry yabano andake ekero tugukonera amangana iga ye chisemi yamasemo umu yominto Vincent umu ibuli nale gali eraboni iga nero bwebuli linde sana akotebanga bono ga kitudu chachi ingo chakobiku mwana ne gali bono ngumubeka gali ngo ikagati school fees kare yanginde mire mo aseli wayenda ngakibire bya bayibuli ngakimokora usiano ye school na bayibuli ayo mwalimu ite place bonamira sana in fact bila initially to what admission fee to alware waka na around 3000 woni yabona achaga rusi maganayo wona wane fee no ana bana registration assessment ya correct we na ndege ndelete igata betia wana nga alikichi basicho ko register chioka magana school fees tigana ejo ntoma yitokora once wa private help ichiwe se chibuja chiacha njidile ngoja chiri chiacha so igo byamboro ronto ko suma bana nduraja gusuma bana to that extent ama nafi ene enga kiri mufumo mu bato sibeta
serikali ya Bekasibet ine mubwate ifabisa inasa mangana practical yakora competence based education hii ifa birororo bisa ine aya inchubero because abana ba itiroro no ba to ngaki ibifa mpiro simbio mwana na ni kabere school ase kifa tayo because it's practical evento que corona practical you must have evento bigo konyo kor practical you so ibifa mpiro nabo igo asa mangana bono classrooms ko se aria sabana ba kugenda bono se lecture halls inchi saine gari aboro kiambaroro obaisaine ose lecture halls challenge neroro lakini rende inchirororo in fact that's why tuacha kwa gachapa shades wankoiga bwansoba nene mbogo wankoiga bwansoba nene mbogo no muchumbo ito ngo somara koboko na classes cherire lakini chirororo na bujigwa community abana batu admitire na ndabande barachi basi wono monchumbo liri nge king nche kurugango busigetanga ayebono bwatu mwanaka omanyete omuskuba ali bwere irambo ngano bwansuge skule bwatu buya ibwate bifabisa ine chiyomba nchisa ine abali mu barabange abali mu butura bateye babugete mwana no yamukaro abali mu skulu ya taka 2023 kinoni abali mu tubwate be serikali bare over 30 igontorigerete amsini torigerie 100 yewana igotali mwana gucha buru mwalimu okomusoma abari bwa serikali bandiro rubwa podi uko rikimo shara boko bara mambi agende abe serikali buli barororo yewon basi 0723638461 0725964022 yani enugo isano ibire isano kenda isano nemo inye enoti ibire eyine chiramba chiskuru naye nabukuba kira ubaikere ogo kirobokoreri nimetinga kerotu kwa na masomo chisemyondeta yotanchi ditata nwenchi onsari wononya ntasoma kango tindi gaiga twinsito soma bakubara chitu skuru nege korali ga myoke skuru some uno amistonge ngera gote masomo talibugo tu talikogota igo isemene chingi nchene sana tumetinga inguli twasiki rais ko bantu babirubuka tunana sumu skubali akule ekereke kyomo elio na bayoka tugokura ingambo yetu ya bono mambia nkikili kwa bwataye gusangana itubono mambia aigaso mu rubisemi na kitutu cha TVC kwa nangana itu 07 02 66669 0716111177 echita studio nyukubwate liboli kusokomenta ntugusikira uchopebenga unsaliwa kimwanti yaisiko. Good morning. Hello Getembe yokoranga yaye yalete nuks kidogo nkoligeyo ndega iga alafu baadaye ekertukunya gukura na kulinga machambe aitobono mambia 07021111 07166666 sanga una itobono mambia ekurugia tembe fama ono 2.7 Getembe television murubule kuranga etwani chisemina kitutu cha TVC ekolechi ya bene ya chirekerero yobubundi asibono ayo mwenyene ubwateli baga ya bene gukwana 92 ubono mambia eko kwa Vincent yakurukunga Moses Unyimbo agotebanga gakia mangana maya wikana inchenso mena tigirete inchira mangana ububundi wubwagachi nabagotebanga uchali gukura masomaye duchika Evans aka wazwaskurwa esamba sante sana abagati abali bagendera gotulikira bado chujumbe chigo cha chinyinge bono Matilda nkorenginga onyelinde ndiyo nkuira naraso mwalimu eligere akura mangana abuli abalimu yani abuli abayibuli esegeto yaye nabo yokubuli abayibuli engana yayo mwelyo okubulio kwana nkolinga nkikiragere andakyo monta optiko tiga chiskuru tiga chububundi chirege iga ikirokoliera unabona iga agino muchi busongo chiskuru nchiraroro nkikiragere omonta chore kwambuka gocha gari ngumbu asoe kitutu chache Technical and Vocational College atebenge chiga chinde bono tiganda achiveka kando tigana tema aiga kitutu chache na kwa na school fees mwana hapa institution zikara utokombe ne fee ntundu likora America bana anda tokote makoremereri sana because you're friendly ntundu abotokora America mwana apply na abotokora michiwe sechi delay na abotokora America chiacha lakini abandi na bako naranga na bakominyokiwa igo babo nsari ngo inaye bakomyokia abantu lakini ntunkoremereri muri ntunkoremereri to yes yabona tokoremereri mano ubuna bubu yabwito ekero tokombea nechi no fundire ne gachiri tokora in fact abana bari to produce kara kwanda compete iska quality gachi abo yakoroka ne goro mono choose ne goro mono ko baba bande
Alright. Mbia mono. Nkore nginga bono libaganiria go yo Minto Vincent anda kukubuli kwa gucheso moibuli na barokyo bali isko gali anda ke go crown ingambo ya itubo no mambia sama soma mayana kitu cha TVC. Mbia mono sariwa soko ngari baga. In fact konyare platform ni etereraisi pia mono. Because into initially into ana ko rally school yetu yago lakini wasanga kwa rato lerere. In fact it is not the first time. The last time into ajita ni principal ya renka ororo buyo rueto. Na bokwa watu konyere sare jera watu konyere nyasaye naro. Na into tora na kitora akore karutu wakinire. Wono abayibo bobata abana sko. Tuwasa bire mara tabana. In fact into bono intended yara tano jine jinsi. I enjoy with those documents na kwa na certificate photocopy niyo mwana admission tiliwoza wanaona admission fee lakini kora anyore ngano commitment fee ya 1000 karwe lakini kero anyore ngato konyara wekeria tu mwana ngato ko admission acha kama somo tu mwa private loan acha kwa soma uchiabu so we are friendly in all ways na ande ndiri komenya kumwana ndo basi ekaricho wasicha mabolire mbiya mono welcome to Kitutu Church. Asante sana nimete musike omo principal oyo Minto Elder Mareri na bategera na bali bande utali crown woba kwandi bonsi bali moko na bwemeremo na banafunzi mbate bomo iyo mituba ali kuba kenyingi bensengi matoko totebinga amayiga gwatu kwandi yanko wali principal yane John Mareri engineer mwalimu miasa no mwalimu automotive kwani abari ba building assembly longe because ngiro montosivo yes yanko ane nature department chinda bali mubonsi na bana baitwe school yetu na abakwane kiyorse USP bali mo wa September na bali continuing na abayiboli bali surrounding yari na abayiboli bonse batora abana abakwane na bakirembye mono kurunyundo mwabonye kwaru abantu baro na nabanda bako umayete platform ya media ningia na bota ali nyomba unagwacha uli smart ko moske ni mayete uno na urai wasoku nje tiagiri bagiri kwa wakero mugana mbiya mono na abakwane na bana bana yes no msomi ntekera bali bana no bali bonse yes na abakwane singa kiechi na korunka aliye seito wasinya cheki na akorera abantu bose bamuchuma nuguti familia nene sana biya mono na una monte gerata tuma abana bocha so that tobakonye biya mono. Asante omete oyo Minto Vincent yangotebi ingakie mu muntabe hegayiga onyore bali bakumete bakuyigwete bakubona inkiata yani mpaka nje njumurugiyo yena morosisa dinake bazi thank you azodo wona kwa kule bitino mayete kwa kana yomo moremburo biya mono sana azodo mwanchumulire linga ikiraga gundo chichi kanire emerongibire mo chiataru kirichi seisato no tokura kule ngambo yetu ya boro mambia kule ndege kege kenko nyorule request awa ile kogendera galia numu bakonkorogo bye for now tuwatanaga sobwange na nche Matilda Oboigo agendera utwaro buligere na Oboigo tegererio biya me agetembe TV na Oboigo getembe FM 102.7 iri tukorigia